sydd wedi penderfynu mai gadael i'r gwynnu ddigwydd yn naturiol ydy'r ffordd ymlaen. Ers y cyfnod clo cyntaf llynau, mae mwy a mwy o fenwod wedi penderfynu gadael i'r gwallt na frithio a llwydo yn naturiol. A mae rhai yn licio fe gwmynt sy'n sôn am fynd nôl i'w hen wallt nhw. O'n i wedi bod lliwio'n wallt ers digawd e. Dechreuais i fynd i'r salon, ond oedd hwnna bach yn gostus, so dechreuais i brynu boxes, ac oedd e'n gweithio'n ffain. Oedd e'n iawn, o'n i'n casau wneud e, ond na fe, oedd e angen i wneud e. Nes i benderfynu tua ryw 2 flynedd yn ôl y gwir i ddechrau, achos o'n blino mynd i'r hairdresser so hyd. Mae'r 5 mlynedd ola yma wedi bod yn heriol, a mae hwnna'n droed y lleiaf. A benderfynais i'r unig beth allai wneud o safbwynt fy ngwallt oedd i adael e fod fel oedd e. O'n i wedi bod i gan y wallt wedi trin rwy wythnos cyn o'n i'n mewn i'r cyfnod clo. Wrth gwrs, o'n i'n gwybod o fewn 4 wythnos yn bydd rhaid i gael ei wneud eto. Oedd y gwyn yn dod trwyddo yn gyflym iawn. A nes i penderfyniad beth yn gallu lliwio fe'n una'n gytre, a ni'n gwneud gormod o fes o fe. A nes i feddwl, ni ddim yn gweld ni beth bynnag o'n i gytre, ddim yn gallu mynd i'n man. Nes i benderfynu gael gweld pa mor bell o'n i'n gallu mynd gyda fe. Fi'n credu bod fi eitha ples o fe. Fi'n cofio estyn am y bocs rhwng diwrnod, a doedd dim bocs i gael, ac o'n i wedi bod fel amdano fe, eisiau gymaint o ffôn, ac o'n i'n meddwl amdano fe, na'r amser, mae wedi dod. Ers i'r gwallt newid lliw, fi wedi cael lot mwy o sylw, lot mwy o bobl yn dweud, ti edrych y dda, mae gwallt i ddew. Nid beth na fe gweud o blaen, so edrych teimlo fel dynes newid, mae'n rhaid bod fi. Mae wedi bod yn tipyn bach yn anodd i ddod i adael gyda fe, achos dwi ddim eisiau meddwl bod fi'n heneiddio, ond fi'n dechrau dod yn gyfarwydd a dwi'n teimlo bod fi'n iawn, achos hwn yw fi. Mae'r lockdown yma wedi dangos i menywod bod nhw'n gallu tyfu gwallt mas, ond maen nhw wedi penderfynu tyfu fe mas yn llwyd. Llwyth o slebs wedi gadael eu gwallt nhw wedi mynd yn llwyd. Mae pobl fel Sharon Osbourne wedi cael eu gwallt wedi mynd yn llwyd, ond mae ddi wedi mynd nôl yn goch. Mae lot o menywod yn meddwl bod y gwallt llwyd yn mynd i fod yn disgleirio a pethau fel yna, ond ambell waith dyw e ddim yn. Mae eisiau defnyddio shampoos a pethau fel yna, cadw lliw yn neis. Mae eisiau disgrifio ar ôl gwallt llwyd, dyw e ddim mor hawdd i cadw. Ond yr unig beth gallai dweud, a fi'n gweud wrth pawb sy'n hwnnw'r cwestiwn, mae gadael ei fynd yn wyn neu silver neu beth bynnag. Mae fe'n eitha liberating y gair gorau yn Saesneg i ddefnyddio. Rhyddhad, falle, yn Gymraeg, ond mae liberating yn swnio lot o well yn menyw, falle yn oedran ni. O fod wedi ymchwilio mewn iddo fe, gweld gymaint o fenwod mas na, a sy'n lot beth yw'r hoedran nhw, mae rhai yn gwynnu lot iawn o fi, ond dwi'n gweld bod fi wedi, bod gen i reolaeth, bod gen i falchder dros y ffordd fi'n edrych, dyma fe. Dwi'n colli ffrind, gath i rioed y cyfle i fynd yn lwyd, so mae pob blewyn gwyn yn yng ngwallt i, mae gen i falchder ohono fe. Dwi'n ymfalchio bod fi'n cael gweithio, fi'n newid lliw yn gwallt ac am mynd yn hen yn beth. So os mae rhywun yn gwylio nawr yn meddwl, jawch, falle na i fynd yn llwyd neu arlwyddo fe frithio naturiol, beth byddai ti'n gweud? Brithiwch,